Hello, hello. Tahan channel panin ah ni vekpi in ah ong muak kik ing ei guai. Kal khat sim a i neih toh zelzel Saturday ni nitak ciang a mate, Tahan channel pan a i thugenna tungtawn a comment box a ong kigelh thute kikupkhawmna hun, holimna hun zang to ding hi hang. A masa in ah zan in ah Australia panin ah Super Thanks ong pia Nangdal tungah lungdamna ong ko ing. Zan in ah Super Thanks in ah Australia dollar 2 ahi zong, tuzing in zong Australia dollar 2 mah amah in nih vei ong khak ahih manin ah lungdamna lianpi ong pulak ing. Zan in ah Sumpi in ah Malaysia ringgit 6 Super Thanks in ah ong pia ahih manin ah Sumpi tungah zong lungdam ing ci in ah Super Thanks ong piate tungah ahi zongin member ong lutsakte tungah zong lungdamna ong pulak ing. Comment box a ong kigelh thute gentohna nei to pah zalzal ni in ah, leitung bel a tawptawpna ah Islamic le Christian te gal hi sang kei muh zia voi ci in ah Khaikhai ong comment na hi. In a tua gennopna bel Iran ahi zongin ah US ahi zong mate, Islamic le Christian. US i cih bel Christian a percent pen 70% bit zo nawn lo. In ahi zong a tamzaw pen, a langval pen Christian mah hi lai in ah, Iran hi le bel a tamzaw Islamic hi in ah, leitung a gal piang pen a tawptawpna Islamic le Christian gal hi ing ci a ong comment hi in ah, tua dan bel zaza hi nai deuh sam kei. Mailam hun ah biakna gal a piang thei ding hi ci a min a um maw hi nai zong, tu ciangciang a bel hi nai kei. Nidangin bel crusade a kici maw, Christian te le Muslim te nasia takin na na kido ngei in, mailam hun a tua dan a biakna gal ong piang kik ding, piang kik lo ding hiam cih bel ei gen theih om nai lo hi. US in Hormuz tui teng kap a cih zo lo idea Sente pai thei veve ci Deih Eng ong comment na hi in ah, US ten Hormuz tui lampi teng lian pen kap gawp theih om lo. Hormuz tui lampi tawh a kinai pian a om Kharg Island tua bel kap in ah, Hormuz tua a ciang lian maw, a neuna mun lian bel tua dan a mawk kap gawp theih om lo. A Iran galkapte tua mun a om cih zong hi lo. In i channel zong pan gen hi ve. Iran ten drone tawh a va kap uh, taizan a bang pan a kap hi in, tua a ciang lian, Hormuz ciang lian US ten deih tak a bom a khiat phial zong a Iran te a kha ding hi lo. Iran te galphual a om cih zong hi lo. Mi i te maw khualzinna mun khat Iran ten tawn nawn kei un ci a drone khawng tawh a na kap ziau hi in ah, Iran te i omna pen US ten tua Hormuz a Iran te phual kap gawp cih bang ai thei nai lo deuh. In tembawte a paite US galkapten va tonpih ding tua pen tu laitak dinmun a hi thei. Tua ciang Kharg Island bel ahih leh tua ciang hi lo in ah, Kharg Island pen Iran te i meitui phualpih, Iran te i meitui 90% paikhiatna mun hi in ah, tua US ten control zo hi leh Iran ten galdo zo nawn lo ding, ong lel ung ci a ki-ap ding hi cih ngaihsutna tawh Kharg Island US ten a kap hi. Zam Kham i ong comment na en ni maw. Sente zong US dinmun hi leh leitungah thuakhak zaw inteh, US te dinmun tung deuh lian nai lo ahih cianga thudam a mi a zolzol hi lel e ci. In ah hi thei hi lo thei hi. Kigen lian thei nai lo ci phot ni maw. Khampu, Sia Thang aw, Senten galpi nihna zawhna pawi a bawl pen US te zawh hi zaw lo maw, amau a kipawl maw, koi dan ahi a hong gen ve, telcian keng hehpihna tawh ci. Senten galpi nihna zawhna pawi a bawl pen Senten amau zawh a bawl hi. Ahi zong Sente bek i zawh maw ci leng hi lo hi. Galpi nihna zo pen Sen tawh, US tawh, Russia tawh, UK tawh hi teng hi. A kibel pawl dan in gen le hang bel US, UK, Sen, Russia, Piantit zong pa hi, France zong. Ahi zong France pen a zote tawh a kipawl hi bekin a man gal lel hi. Germany ten France pen a ut banga tuancil in ah France pen lak khin hi. Ahi zong gal ong ven takte France pen a zote lamah a kipawl ngeite ahih cianga ci nei maw. US te le hi UK ten veto power leitungah na na pe pongpong in a tua tawh France pen veto power nei gam khat ong suak ci ni. In a zo taktak pen US, UK, Russia, Sen hi in ah amau Japan le Germany a vek a do khawm uh hi. Sen ten ko i zawh hi a cih le zong hi thei, US ten ko a zo hi ung a cih le zong hi thei a. Ahi zong a tawpkhakna lian Japan ten gal ong lel ta ung ci a, a surrender nang lian bel US te i Hiroshima le Nagasaki a nuclear bomb a khiatna panin ah Japan ten gal hong lel ung a ci hi. Lam khat panin gen leng pen Japan a zo taktak pen US cih thei hi. Ahi zong galpi nihna sungah Germany a zo taktak pen Russia hi leuleu hi. In a kibel pawl dana a zo khawm uh ahih cianga Germany gal zong US ten ko zaw hi ci nuam le ci thei. Russia guak bek i do hi tuan lo. Tua mah banga Japan gal zong Senten ko zaw hi a cih le zong hi thei. Bang hang? Okinawa Islands khawngah Sente le Japan gamgi dongah nakpi a kido uh Sente le Japante tua hin kitel thei dingin a lamen ing mate. In galpi nihna ah US, Sen, Russia, UK tua teng a kinak pawl mahmah hin. Ahi zong US te le UK te i thuvaihawm zia a siam lohna hang ci ding i hiam? Amau tua galpi nihna ong ven khit liante Russia le Sen pen a taktakin ci leng lawm hoih pen dingte hi. Gal a do khawmte in ahi zong amau i thuvaihawm zia le Sehtan a kivaihawmna uh tawh a thu ong kituak nawn lo in ah Russia, Sen, US te langah ong om vilvel lian hi. A vaihawm zia uh na na siam le hoh ci ding i hiam? Tua hi kei a kisam khat na na vaihawm thei uh hi leh Sente le US te bang, Sente le US te ahi zong, Sente le Russia te ahi zong, tua zah a a ki-el velval nang uh a thu om lo hi ci-in ah, gal a do khawmte ahihna a gen nuam hi hang ei. Sente daupaina pen tha ngahpih mahmah hangin ahi hang US in super power ong lenkip zo nawn kei leh tu Sente gualzawhna lungdampih ten thei ta ding, USA ten super power ong letzawh nangin thunget ding hizaw hi ci. Khawmpil i ong comment na hi-in ah thungetpih zawhzah ngetpih ding hi mah hi, hoih mahmah hi. US in Iran bel zo pak lo ding uh hi. Iran te pen a biakna uh tawh gampi a phut nuam uh hi mawk in, US ten a makai masasa a gawhlup sawm uh hi-in bei thei lo ding hi. Khanglui teng a hong bei leh a dang khat khang a cih dan hi. Donald Trump in lah Make America Great Again policy pen Make Israel Great Again a suak zaw ta hi. Donald Trump pen Netanyahu in a nakpheh pan kai-in a deih dandanin a zang hi lel hi mawk in, US thahatna le a hauhna khempeuh Iran ah ong bung mang kha mawk ding uh a, US empire a bei nading ahi mai dia ci. Zel Khup i ong comment na hi-in ah a ngaihsut huai mahmah hi. Tua US te Iran ong kapna pen Israel te a dinga dosak hi mah cia zong mi tampi in politic view pan maw a genna uh hi-in ah, US te thahatna zong tua Iran ah bel tampi ong bungkhia ding hi. Tua pen a man hi. Tu zingin zong gen hangin ah, kum 5 sunga US te Tomahawk bawl khempeuh pen ni 3 sung khawnga bei ziau. Tua hi mawk in tua gal pen bang hun ciang veng ding cih tu dong kuaman gen thei nai lo. In US ten bangzah ciang ong zang lai ding maw? Tua ettoh hithiat phot ong suak ding hi. Iran in nuclear nei le nang ngaihsut bangin ong om lo ding in Israel ong do ding, tuate leitung gambup kisia ding hi. Israel te do lo ding hi le bel phamawh lo hi. Israel a panpih man a super power a nei zo uh hizaw hi ci. In US te tua ciang super power a suahzawhna pen Israel te a panpihna hang uh hi ci-in ah Lai Siangtho view pan ong gen hi-in ah, tua zong a man mah hi. Israel a panpih masasa tu ciangciang a khangto a, Israel a bawlsia masasa a nawngkai tampi om hi. Tun Germany te Chancellor Merz in zong Israel tung a huhna piak khempeuh zahza khaktan dingin ah, tua March kha Chancellor Merz in zong gen lai-in ah, US ten Israel zong bang hun ciang panpih ding kigen thei lo. Kei muh theihna ciang kai ci uh mawn bel Donald Trump hun khit bel US ten Israel panpih ding hi cih bel ken lamen nawn lo hi. Kei lametna hi. Tua ciang Iran ten nuclear nei le nang ngaihsut bang in ong om lo ding hi ci-in ah ken a bang ngaihsun ka hiam bel thei lo mate. Kei ngaihsutna bel Iran ten nuclear ong nei le Israel bel kap inteh, US zong kap inteh a tung zo ding thautang nei le maw. A Iran te dinmun a om hi leng zong kap nuam peuhmah lel ding hing. Cih ciang Iran ka gupna hi kei in, a thu a khaksanna uh khauh pai lo mahmah veve sam ahih manin ah, zang nuam lel ding hi. In Iran ten nuclear nei le Israel kap kenteh cih khawng a ngaihsun nong sak uh le maw. Nak zat mahmah ding hi cia a um pawl hi ngei. Ahi hang tua danin thatang hat thu khong tawh va do tangial kei hen la, thudam mah in limtak man na kihopih le bel Iran zong mihai lua bel hi sam lo hi. In tun bel ahih leh suk ding uh suk hi na, ahih teh nei le bel kap in cin. Tua a suk ma hun lian khawng in thudam mah tawh na kihopih uh hi le bel Iran zong in nuclear bel zang vaivai khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah bek nuclear nei hi lo hi. Aman mi gam a kap le Israel ten zong kap zan thei hi. US in zong kap zan thei in ah, a zang ngam pah sam lo ding hi cin ngaihsun hi. Ahi zong tun bel nei le sih le sih, tua zai thuaksa ngap maw, tua bel pai thei maw. Na ngai den ing Delhi pan in. Delhi cikte pai ding na hia, gup tuam nei lo a news ahi bang lianlian a gen nang bek hi mai teh. Khualkip i hong comment na hi in ah lungdam mahmah ing ei. Delhi bel nung kal sung teng pai vat ding ci a ka gel hi in ah, ahi zong vai pau thei lo, Mizo pau thei lo. Tua hi in ciau lui khengto le hang ki-awk pah tuttut dingin tonpih ding kician nei lo ka hih ciang a hong pai sawm nai lo hi. Delhi lam a omte zong in hong pai in, na zin tun nang ahi zong na sep nop teng tua teng hong huh thei ding hi ung ci a hong comment, Facebook khawng zong pan hong hopih tampi om in ah lungdam mahmah ing ei. Ei mite tua zah hong huh nop uh mate, i kihuh nop, i ki-itna, i kilahna hi in ah lungdam mahmah ing ci in ah lungdamna hong pulak ing ei. Kawlgam hih i tenna leitung a kisiacip a beicip hi leh mihingte i koici om tam maw sia ci Mungbuaih. Leitung a kisiacip a beicip hi leh mihingte i koici om tam ci. Leitung a kisiat khit ciang mihingte i nuntak laitakin mate a lamdang hi zaw lo dia. Tua hi in leitung a beicip le bel mihingte nuntak nang lamet om nawn lo. Tua hi photphot hi. Hi in ahi zong a Lai Siangtho view pan en le hang bel hih leitung pen Pasian in a salua tuimang ding, Peter sungah gen khin in ah tuimang ding, bei ding, lei le van pen maimang ding. Tua hunte mihingte koi om ding hiam cih leh lei thak van thak ci in ah Pasian in leitung a dang khat, tua tengah mihingte hong tei ding hi ci in ah Lai Siangtho views panin a gen ni. A leitung views pan hi le bel leitung a kisiatcip ma in mihing teng beimang khin ding hi maw. Israel President Netanyahu a si taktak maw le sia ci SB Christopher. Israel PM pa si taktak lo hi. Iran ten si hi ci a gen hi in, zan ni hiam maw khat a i genna zong a tua Israel te PM pa Netanyahu a ki-interview na gen lian hi ve. In hih Tahan channel pan bel tua dan limtak a gen hi ve. Si hi a kicih leh koi dan. Tua PM pa a ki-interview na bang gen lian hi ciang a si lo hi cih zaza proof hi pah lian lo. In na si nai lo hi. Sen te, Iran te, North Korea te, Russia te a dang tampi om lai. Hih pawlte pen dictatorship hi in a gam sung ua mipil a thah uh tam mahmah a, Taden News zong a man om lo a, uliante unsit in hoih lo a sakte lakhesak uh bangzah takin a khangto vua pil uh zong in mihoih a ciapteh theih ding hi ngiat lo hi. Amau a uliante a ding a hoih bek hi in phattak vet lo uh hi. Sente pen a dik tawh kibang in a hang a sung laigil pen siat cihtak in sia hi. A symbol uh dragon gulpi ahih mah bangin pilna ngian zang, thatang zang pah lo. Tua ahih manin mite in a dik a migi sa Pharisee-te Topa Jesu in a gen tawh a kibang uh hi ci. Pharisee-te le Topa Jesu vaikhawng Sen lamah hong genteh dinga hong om thei ahih manin ah zaknop mahmah ei mate, no in hong comment nate uh zong. Hih hong genna kiau a bel ka gen kik nop khat om in ah, amau pen pilna ngian zang, thatang zang pah lo. Tua ahih manin mite in a dik a migi sa ci. Thatang zang pah lo a ngian tawh hong pai, tua pen a dik tawh kibang. Donald Trump in pen thatang zang pah, mi kap, mi kumpite buluh man. Ahi hang amah pen a gilo a kingaihsun lo. Tua pen US te i leitung media a zawh a zia maw. Tua teltak a hong kimu thei. Mi khat a nuai pah, a kap pah, a suam pahte nangawn pen a dik a kikoih. Ahi zong gitlohna a zang nai lo, thudam a om hithiat, tuate nangawn pen migilo a kiciamteh. Tua pen media i thupina mate, leitung media. Sente in amau media pen leitung pualam a khahkhia lo. Tua ciang leitung media le amau a tuam lian a ko ahih ciang a, Sente i nasep ziate zong leitung in a hoih a, a muhkhak zawh nang pen ol vet lo. Ahi hang US ten bangzah tan mi a kap a nuai ziahziah zong a, amau leitung bup a ko hoih ung, Leitung ki-ukna a hoih pen democracy hi cih leitung mite lungsim sungah, phone bang hileh phone sung application te install dan a maw, guansa nei lian uh ahih cianga US te pen a hoih hi den lel. Tua hin US te mah in leitung pen zo mahmah hi cih a kitel taka kimu thei hi. Sia Thang aw, tuni in Iran ten US Israel te kiang gal lel ta ung cih gen ta cih khat za veng aw. Ahi mah diam ci Tong Luan. Ina lel peuhmah cih Iran ten a gen nang ol lo ding hi. Tu ciangciang a gen nai peuhmah lo hi. Tua gal pen hih channel pan i gensa mah bang US te le Israel ten hun tom pen ding a veng ding deih, khawl nuam ta uh. Iran ten hih gal pen a sau theithei ding deih. Tua hi gal kidona i amau i asymmetric warfare kici maw, tua dan zia hong pai uh hi. News gen khempeuh lakah a dangte thupi lo ka cihna hi loin, nang a mah na mai mitsuan hing lungdam ci. Sumpi hi ei, kei zong lungdam mahmah ing ei. Hih USA kumpipa zong kawikawi aw, gal kizo ta hi cih khawng a gengen zong zak thadah huai sa ing ci. Niangkok i hong comment na hi. Amah tua i gen dan media pen zo limlim ding. Donald Trump in a lel phial zong ka lel hi ci lo ding. Cihnopna lel ding hi cihna bel hi kei in. Tun kizo ta hi, man ta hi, meitui man kiam ding hi, meituite hong luang kik ding hi. Tua pen US ten a gen ding uh a ngeina. Bang hang hiam cih leh mipite i lungsim sungah tua galdo hoih lo hi cih a lut ding pen nakpi a dal kul. Tua hanga man gal kizo ta hi, meituite man kiam ding hi, ko a zo khin hi ung, tua dana ama gen ding a ngeina hi na, zakdah huaisak pah ding hi lo hi, a ngeina hi maw. Iran ten a vante uh a tuh USA te kapsak hi mai dingin um mai ing. Hih zah a mun 5000 val a kap zan uh ci a ci. A 5000 hi nawn lo, US teng guak i kap zong 7800 val khin ina. Tua kap khit teh Iran ten a nuclear te uh, a ballistic missile te uh lawn thei lai cih pen a ngaihsut huai veve thu pawlkhat om hi. US ten bel amau kam pan genkhia ngei kei in cin, kei upmawhna ah thukan simsiamna intelligence, galdona tactically ah Israel te mah expert sa zaw veve hi ding hi. Tua hanga Iran a kap uh ciang Israel te mah lengsak masa den, US te kimuang zaw siam zaw hileh Israel te kiang komau mah hong leng masa nung, tua ciang damtak no hong kappih pan un ci zaw ding a um mawh pong ing he he he. Nang e sia ci. In John Len Khai hong comment na hi na. A kido cil phet lian in zong gen hiang, US teng galpawl pen Saudi a zong katam, Iran te tawh kinai mahmah na mun a zong US galpawl tampi om hi. Ahi zong Iran a kap ding taktak teh tua kinaina munte panin ah kap lo in ah Israel gam mah pan a leng cici hi. Tua pen bang ang kilangsak hiam cih leh Saudi te, Qatar te, UAE te, Kuwait te ahi zong, Bahrain te ahi zong US galpawl a mang a, tuate pen zat theih lo. A galvan om melmal le galpawl om a mi om hi bekin pilna le cimna pen US te va belh ding zah khawm a nei ngiat lo, Israel tawh kikhai lua. Tua hi ciah US ten Israel te mah khut zat a zang phei kisam ahih cianga Israel te kiang mah pan leng ni ci a pilna tawh kisai a Israel US ten bel hi. A nihna ah tua gal pen tu zing a i genna sungah gal tembaw te tung khawng pana Israel, US ten va do ziau ding cih bang hi thei lo. Iran te le tua tuipi pen a kizom ahi sam hanga US te galpawl nasia taka bawl nang khawm a tua tuipi nana gol lo mate, a lang a lang a leitang in nana hal ziau in mun khat limlim a phual a sat kul US ten nasia taka tua dinga pen a kinaina mun ahi le zong lauhuai ahih cianga a kigamla zaw deuh Israel gam mah zong US ten a bel hi. Tua ciang Saudi Arabia te le Qatar te thautang kapkhiat theih dan le Israel te pilna kibang lo. Tua hi ciah tua Iran a kap nang taktak galvan lengte bang pen US ten Israel a koih zawh. A zenzen Iran ten thuk dingin Israel a kap zonga Israel te i Iron Dome te in mate nana kapkhia thei ding, supna baina tawm ding cih pen tuat sitset ma US te hong gamtang hi ci-in ah, John Len Khai hong comment na tua ciangin a ken hong behlap hi ning ei. Iran galkap teng 10 pha na ci uh hi a, US galkap teng 10 bek in zo thei ding maw sia ci. galkap mimal lian a om mema lian a bel US te i galkap phazah le Iran te i galkap phazah kikim dektak phial hi. US te pen leitungah galkap mimal a tam pen nihna hi. A tam pen khatna Sen, a tam nihna US, tua khitte Russia, Iran khawng mah hi pah ding. NATO kipawlte cih bang galkap zong a mimal mahmah galkap zong a nei nawn lo pawl, teng thum teng li khawng a neih le a tam mahmah pawl hi. Tua ciang hi ong genna bel Iran galkap a mimal in a tam mema phial zong bel ground operation bang va bawl uh hileh US te teng khat teng nih paisak le zong tampi bel zo ding hi. Bang hang hiam cih leh thau tawh kikapna bek hi loin huih lak thuneihna, tua ciang pilna tawh kikop a pai theihna US te ong mazang ding hi. Ai zong thuak bel thuak ding hi, tua ciang lian hi ei genna. Tua ciang pawlkhat ten hi US ten Iran ong lel le maw ci zesen in ah, ai zong tua dan bel hi lo hi. US ten Iran pen zawh ding cih bel 99% upmawhsa hi, a zo khin hi ci leng zong a kici thei phial hi. Iran te pen gal lelsa kimawl hi. Cool Kid Boy, US lam bel propaganda zuau tam lua in up ding haksa. Abraham Lincoln tembaw-pi Iran kapsiat mah hi. Amau a te ciang accident mahmah tam. Israel le Iran huih lakah vanleng a leng lah om lo a zuau vive hi. Netanyahu a sih lam zong galman khit ciang siang gen pan un teh ci. US te Abraham Lincoln tembaw-pi bel Iran ten kap hi mah cin zong bel a gen tampi om in ah, a kigen thei thu hi lo hi. Bang hang hiam cih leh ken zong va mu lo. Kei pen tua galpual a pai a camera tawh va zaih lo in, media te ong gen, media golpipi te a muanhuaite kiang pana kong gen kei khin. Ai zong i gensa mah banga media a gol tampi pen US te khut sungah na om in, tua Abraham Lincoln bang a kisia ahi phial zonga tu cianga bel kigen nai lo hi. Ai zong kei upmawh in bel kisia dingin um keng. Ai zong kisia ci a gen tampi om, tuate Benjamin Netanyahu bel si cih kigen lo. Tua ciang accident tam a cih bel tua F-35 galvanleng Iran te a kap khawng bang US ten Iran te ang kap hi kei, a kituak khial hi cih khawng, Iran gama vanleng nih a kiate pawl khawng bang accident mate, meitui a kithun laitak kinawk kha kia hi cih khawng a gen in, Iran ten ko kap khiat hi a ci hi. Tua dana vanleng neuneu te pawl khawng bel kei upmawh in Iran te kap khiat ding hi cin um lel ing. Bang hang hiam cih leh missile zong nei, ballistic missile zong nei. Israel gam nangawn dong a kap phei thei, Bahrain khawng, Kuwait khawng a gamla pipi mah zong a na tunsakte hi na, Iran te a zong neu muh luat ding bel hi nai lo deuh hi. Russia te meitui ong lei leh meitui man khang gawp dingin US te kimawhsak ding ut lo hi ci, tua bel ai theihsa ci nei man lua hi. Poi mahmah huai sia Spain le Argentina Qatar final sui ding hi ven. Tua kidona vai hangin kicancel kiau sese ci. Bawlung puai a uk mahmah khat Youth Khuala in Qatar om ahi tam maw amah. Qatar kisui ding pen gal hangin ah kicancel hi cin ah. Tua Qatar bel bawlung puai khawng bel tua suih theih om nai lo ding, missile leng ziau thei, tua hang hi. Leitung gam ukte in mimal khat thuneihna ong zat luat simin leitunga buaina lianpi piang den cih na thugennate tung pan kitheisa ing. Hih Pu Trump zong ama thuneihna zangkheng valta sa ing. Ka khial tam maw sia ci tuan Pu Yong comment na hi. Donald Trump pen democracy gama kumpi hi napi in autocracy hi. A cih le a cih bang hi ziau la. Thukhen mangten nang gamtatna man lo hi, siah kilak ding tua dan tua dan hi ci ta le a man kulsa lo. Greenland khawng mi gam theih sitset la phei ding gen ziau cih khawng a ut bang lian a democracy gam panin ah dictator semte hi. Democracy gam pan dictator cih bang om thei ding a maw khawng i cih khak zenzen leh nak tam lo mahmah hi. Democracy gam a dictator sem Putin kitelna tak mah tawh kumpi hong suakto hi a, i gen zelsa mah bang kumpi a ngah khit teh khanguak thuneihna tawh a zangto ziau pawl hi. Xi Jinping mite man amah kumpi dinga deihtelna mah tawh pia to, Communist Party in kumpi hong ngah to khit teh ama thu tawh vik ziau. Tua dan pen tam mahmah in ah autocracy khanguak thuneihna hong kizat ciangin ah leitunga buaina pen piang thei. Tua khanguak thuneihna a neite zong a diakdiak minam bulphuh hong hih naknak le gal a pian ding pen nai mahmah. Tua khatguak thuneihna pa pen a zangpa pen cidamna lam khawng a uk mahmah, pilna lam khawng a thupi ngaihsut mahmah, tua hi le bel gal piang lo. Ang minam ahi lian le bel mi tawh kitot ding bel nai mahmah. Tua dinmunah leitung kumpite i kalsuanzia tangthu pan kimu thei. US in mun 15000 val a kapna ah nuclear kisiat la kigen lo pen a kap ngam lo maw, a mun lian thei zo lo hi ding maw? Hi ei ve a theih huai thu a nuai khat in a dawng lai inah a gen khin ta ve, thu ngai ve vua. Cin na kidawng kik inah a mun lian thei lo khatna. Tua ciang kap lian hi le zong uranium pen lauhuai mahmah khin, nuclear galvana piang nai lo hanga siatna tampi piangsak ding, huih lak nin cip ding ahih cianga kap lian ding zong haksa sa uh. Tua thu nih hanga kap lian lo uh hi phot hi. Sia bang ziaka Hormuz Strait US ten a hon ding haksa sa uh ci. Hormuz tui lampi pen tua banga hon ziauh ding ong ol lo ding. US ten luangkham ma, tembawte tawh tonkhawm mah ni ei. Hih sum pawl tembawte i a hauh theih nangin a i nuntakna mah piakhia in cinsak ne cia ong khentat uh leh tuate tembawte hong pai ngam ding. Tua hong paite Iran ten taiza khawng a gamlana pan hong kap leuleu ding. US ten kapkhia thei maw, kapkhia thei lo. Zaza kapkhia thei maw, kapkhia thei lo. Zaza a kapkhia thei, a kapkhiat theih kei le ci ni ei. Tang 90 ah tang nga bang kapkhia thei lo hi le zong tang khat in tua meitui tembaw kha ding. Tua le mi pai ngam lo veve ding. Vaisah mahmah ding hi. Khai Mung Yong comment na sim ni maw? Koi lai-a gal laksa lakah, tanghum lakah, tangtang kiteng cih thei lo ci-in khangluite in na gen hi. Sihna manna, sihna manna a tuak khate bel a kamsia hi lel in cia ci. Tua zong ngaihsut huai mahmah hi. A taktakin ci lehang tua US te le Iran te kidona ah US galkap a si khateng a kamsia mahmah hi, a hehpih huai hi, a sum hi ci leng zong kikhial lo hi. In kumpi ten pen galkapte nautangte kimawlna zang uh hi lel hi. Lai Siangtho sungah a kitel mahmah khat om ahi ve. David galkapte le Saul i galkapte, Abner i makaihna le Joab makaihna hong kido takte, cim phawng a galkap no lam pan 10 khawng paisak sin vua, ko lam pan 10 khawng paisak nung cin, a sam uh kilen cite a khut uah namsau tawituak. A langkhat lam pa in a langkhat lam i sam len, a langkhat lam zong panin ama sam kilen namsau kitawituak. Khat, nih, thum kidawt cih liante kidawt in a si hi lel. Tua tawh gal veng maw ci leng la veng lo, gal zo maw ci leng la zo lo in. Galkap mang le kumpi ten, galkap nautangte pen kimawlna zat hun tampi om thei hi. In a site pen hehpih huai hi cih tua ciang hi. Tua hanga Israel, US ten mundang gamdangah US galkapte kisai loin gal sim ding hi lo hi. Pammaih hi ciang gengen uh tua hi. Iran in a lelh ding veve, kisin pengsak le thuak cihtak thuak ding cihna hi ziau lel ai ve. Gas man khan bel poi kei e. A kiham kik thei hi lel in Iran te zawm cihtak a zawm ding thupi zaw ci. Ei muh dan ciat hi ding hi. USA Trump pen a galten lau nawn het kenteh, a kampi bekbek hi sa mai ing. A kimuan zah in khauh pai kei mawk sa ing USA te ci. Zam Thang i hong comment na hi na. Iran nangawn tua za haksa sa i teh, US le Russia bang hong kido hi le bang zan haksa tam. Sen tong hi to lai le cih khat maw. Tua zong ngaihsut huai ding hi. Bang hang hiam cih le Israel om muang kap thapai uh Houthi, Hamas, Hezbollah te do sak den hi ven. Iran in nuclear neih loh zong hi zah a sia ci leng, nuclear nei le Israel gam bei siang di ven. Bang hang Iran in Israel sih muh dah den hiam? Hong tel gen o Sia Thang Bawk, please ci. Khai Pau i hong comment na hi na. Iran ten Israel pen sih muh dah cih sanga Israel ten Iran te pen nana suam den. Tua dan mate. Ang galkap mangte khong nana kap lupsak zel, Damascus khong nana kap cihte pawl hi, Lebanon khong nana nuai zel cih khong nana hih teng tungin a kihehna uh bel tam mahmah uh e maw. Hi nai zong ama hong comment dan mah hi na. Iran te khut lian tawh amau Israel pen tu dong ciang khat vei zong kap nai lo. Kei theihna ciangah khangthak hun a ci ni. Houthi te, Hamas te, Hezbollah te in Israel a kap pen Iran te sawl hi cih leuleu zong lah na khempeuh bel man khin sam lo. Iran te in galvan zuak, tua galvan a leite in Israel kapna zang tua ciang hi. Tua leh galvan kizuak thei lo maw ci leng bel gam khempeuh in amau galvan pen mite kiangah a zuak mah hi. In, ahi hanga lah Israel te galvan a leite in Israel kap baih ci Israel te in a galvan bawlte mahmah zong tua muda a kap cip hi. A zenzen US te galvan Saudi Arabia te in lei ding. Tun galvan leng tampi US pan Saudi a kipuak ding ahi ve thu a maw. Nungkuma thukim dan uh hileh puak bel puak nai kei in. Saudi Arabia puak ding. A zenzen Israel le Saudi Arabia gal piang dingin US te galvan tawh Saudi te in Israel kap leh Israel te in US zong a kap cip ding hiam, a mudah ding hiam? Tua dana om to deudeu inah tua pen kal khat kheng to a ngaihsutna hi cinah kei muhna tua ciang hong behlap nuam ing. Sia, Iran ten tuipi a khaktan lai le US in Iran te meitui lakna kholna a sumnak a kici khempeuh kapsak leh Iran ten bang ciang hamsatna tuak ding, Sen ten koi pan meitui ong la thei ding ci a khai ong comment na hinah. Meitui lampi a khaktanna teng US ten kapzan henla Iran te meitui bawlna phualpi khempeuh US ten kapzan hileh Iran ten bel tua sang zawnna thuak zaw ding hi. Zawnna zong thuak zaw inteh, gal zong tam do zo nawn kei inteh, hehna zong nakpi in khang inteh. Tua masa hi. Tua ciang tua Kharg Island lian bang US ten la le bel IRGC te i sum ngahna i 50% maw, 50% hi cin kigen hi. Sum 100 a ngah pan 50 bek ngah ding, tua dan dinmun om ding inah Kharg Island bel US ten la inteh cin uphuai hi. Tua ciang hih Sente tawh kisai a bel Iran te kiang pan a meitui khempeuh zaza Sen gam a lut nawn lo siang lian hileh Sente i Sen gam sunga meitui a lak khempeuh uh i 10% khawl tuam ding hi. Cihnopna, Sen gam sunga meitui peipa 10 a lut leh Iran te i meitui pen 10 a khat tang hi. In Sente i meitui ngah khempeuh kisia ding cih hi nai lo inah 10 a khat kisia ding hi. Tua ciang Iran ten zuak thei nawn lo hi le bel Iran te i meitui 90% kizuak thei lo suak ding hi. Cihnopna, Iran gam pana meitui piang khempeuh Sen gam a kipuak ciang inah Sen i gamdang pana a lei khempeuh sung pan inah 10 a khat percent hi pan hi cinah gen nuam hiang. Sia Judah lumiu suda khuh a khuh khet ma be nai ngan ma nida le cizu piuh pi phi pi pa Zopau tong gen o ci. Judah minamte cihte koi a teng hiam ciang gen hinah Judah minamte pen Israel gam le USA gam ah teng hi. Israel te cih pen Jews te kici lel inah Judah minam zong kici ziauziau lel hi. Nang Tahan AG a pastor sem maw siapa ci? Sem lo hi ngei. Sem peuhmah kei ngei. Sia Thang, na thugen hoih sa mahmah ing ai zong OT hun lai in siampite lo tawh mawh kimaisak lo hi. NT hunah tuate kizang nawn lo a, siampi kul nawn lo, directory a Jesu min tawh Pasian tawh a kihopih thei i hi ta hi. Puaisa le kuasa le kul nawn lo, gansi kul lo, upna bek tawh na khempeuh Jesu minin piang thei hi. Kei muhna le Bible gen dan hi ci. Joshua nih ong comment na hi. Hih ong comment na bel nunga haksatna pan suahtakna Pasian mipa tawh kimuhna hi cia i genna hi na. A paizia i tel kei le bel a kitelkhial dektak thei ding tawh kibang hi. Ahi zong a kitelkhial het lo ding mah i gen hi na. Tua dana mawhmaisak nang khawnga vantung gam tun nang khawnga tua Pasian mipa tawh kimu in ah na haksatna pulak in khaici tuh in ci a gen hi peuhmah lo hi a. Ahi zong Lai Siangtho thak sung ai phial zong nen le hang, Lai Siangtho lui sung ai phial zong sathau nilhna le thupha pen Kawlpau in sisendaw tabaw ci maw, a luang a a pai tamzaw hi. Kha Siangtho ngahna nangawn zong pen Topa Jesu um khempeuh in a ngah bel mante napi in, man mahmah napi in, Peter le John ten lutung a khut a ngak ciangin Kha Siangtho a ngah hi cih khawng zong a kimu hi na. I siate zahtak ding bel val vet lo hi ci na. Ong confirm kik nuam ing ei maw, ahi zong hih thu kikum leng bel sawt mahmah ding ahih teh tua ciangin a paisan phot ding hi hang. Sia Thang aw, na thugente leitung vantung thute ah telnop mahmah le tomkim cing le siangtho sa mahmah ing. Pasian in thugenna lam a sathau ong nilh hi cih pen kitel mahmah hi ci. Lungdam mahmah ei le, Pa Khup i hong comment na hi ei. Sia aw, NATO kipawlna pen gam a hiam? US ten NATO makai sem thei lo hiam? NATO kipawlna pen kua pat a hiam? Nong gen thei dia ci, Lucy Vungboi hong comment na in. A masa NATO kipawlna pen gam a hiam ci. Gam khat hi lo in a gam 32 kipawlna hi. US ten NATO makai sem thei lo hiam ci, sem thei ma zong sem laitak a ahi zong US President Donald Trump in a semsak nuam nawn lo ahi hi. NATO kipawlna pen kua pat hiam ci, US te pat hi ci-in a tom pen in a hong gen nuam ing. Trump le NATO makaite online pan a kinuainuai uh hang a sungtawng uh kilem mahmah in um mawh ing. Nang upmawhna hong gen ve pu ci. Tua pen Donald Trump i leitung a thuzawhna hi. Trumpians i cih dan in a Donald Trump i sep khempeuh hoih a sa taktakte lungsim puakna hi. Kitawng, kiheh, kimu, gal kidopih lo, NATO te khong Greenland a galkap puak zah dong a om. Tua zah dong a Donald Trump in buaisak napi in kilem mahmah ding hi. Donald Trump i sep pen hoih hi ci ahi zong, tua ciang Iran a dona khong a zong, tua hi kei leh sumbawlna khong a zong, tua dan buaina tuate Donald Trump in na khat hong sem vat lai ding hi. Tua sep teng pen tawm khat a lak bek hi in a hih theihna taktak om lai hi ci a mate. Trump muanna a tam mahmah hi in a, a lungdam huai hi. Donald Trump in tua term thum kitelna zong kumpi a ut leh ngah to mai ding hi. Bang hang hiam cih leh Trumpians, Donald Trump i gamtatna na siasa tam mahmah veve hi. NATO gamte, tembawte Iran ten paisak veve uh ahi tam? US te la huh sawm lo lai uh ci leng meitui lam lemlel uh hi hinte maw ci. NATO lam bel, Europe lam meitui bel tua zah pia lem kei, mei tembawte paisak kei. Ahi zong pawlkhat in genna ah Hormuz tui lampi panin ah, Iran ten sum ngen in ah tembawte maw paisak hi cin zong a gen om hi. Ahi zong tua laitak Europe gamte ahi zong US ten ahi zong haksat hun a zat ding a khol uh meituite nasiatak a zat laitak uh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciang Russia te meitui zong la uh hi. Pu Trump pen a teek lua ta hi, a lungsim a siang nawn lo hi ci. A mai muhna hi. NATO te mailam ding vaisah zaw a zenzen in hih Iran gal ong veng leh Trump in nuai kik taw ci. Biba sian. NATO te zong tua hang mah ei lei din zawh nang cih nasiatak a hanciam, nuclear bawl kik ding, galvan nasiatak a zang kik ding tua ong kipan to hi na. US nangawn zong amau muang ngam nawn lo. Russia ten ong do ding cih i ngaihsut laitak ei ong do ding pen a Russia te sang US te peuh hi masa zaw leh ci hin. US ten zong a nuai kik na mel kigen thei lo ci ni. Ei theihna lian, ei gen theih lian om nai lo hi. NATO in a huh nop kei leh meitui ngah nang hamsa ding ahi ve. NATO gam teng e meitui lampi kikhak hi ven, meitui tangin tuithun nang pilna nei uh himte Sia Thang ci. A lo thei loin tua dan ong hi tentan le bel Russia pan meitui mah ngen veve un cin. Tua ciang Canada khawng zong pan meitui ngen un cin. US kiang zong pan meitui ngen veve un teh. Meitui tangin bel tui bel zang thei nai deuh lo ding hi. Tamang i ong comment na hi. Tutak US le Sen a kido hi leh Sen ten zo in um ing. Iran a dona ah tampi bei ahih ciang kei upmawhna a sia ci. Langsuan i ong comment na hin. Iran ciang zong tua za haksa sa mawk ahih ciang bel Taiwan vai a bel lauhuai mahmah lel in teh US te a dingin zong maw. Mi pawlkhat in bel US ten a leitung bup nangawn bang a do zo dinga a ngaihsun tua zah dongah a um pawlkhat zong om in. 2025 hiam aw khat in zong gen ngei hang in ah Sen, India, Russia hi teng thum lian bang, BRICS sungah kipawl teng lian bang deihtak kipawl in US tawh kido hi le bel US in zong zo tuan het lo ding hi. Cia kei bang a um hi. Tua lo a India, Russia tawh kipawl kiang a Sen guak lian tawh kipawl hi le zong i gen zel sa mah bang, professor tampi in a gen mah bang a zo a lel om lo ding, si ong luang tuak ding, na ong sa mahmah ding a nih tuak vua. Tua ciang nuclear ong zang lel ding hi. Cia min zong a na um maw hi na. Iran ciang zong tua za haksa mawk ahih teh tu le tu in bel do nuam nai kei deuh le kilawm in um ing. Ka neu lai 1990 kim pek in pastor te in kum 2000 ciang leitung bei ding hi a ci hi e sia ci. Bei nai lo mate. Strait of Hormuz ah US ten B-2 bomber tawh bangka blaster bom kheta uh ei. A sawt lo in Iran ten lel veve in ci ei ci. Bom a khiatna mun pen Kharg Island hi. Iran ten a sawt lun lel veve in ci ei ci, tua bel kei zong um mawh hing, lel ding hi. Iran ten Israel le USA kap masak loh hang toto phinphin mawk ahih teh a guh tuak ding mah hi ci mai veng e ci. John Hartzoy hong comment na hi in ah, tua zong man mahmah hi. I leitung bei ding vai pen pawlkhat ten a ngaklah lua hiam aw, uang gen thei lua. Ubuai zong sa nawn kei mai ing, nang bang na ci muh a ci. Leitung bel zong hong bei pah lian tuan lo kha mai thei. In a Lai Siangtho sungah Peter sung hiam aw khawng a zong mate, mi pen tua dan leitung bei ding kilim gen lo ding in, tua ciang mi in um nawn lo ding. Leitung bei ding na ci uh a kigengen a hong piang thei kei, i pu i pate hin lai zong tua dan mah hi. Ci a mite in leitung bei ding thu a kigen a cimtak dikdek hun hong tung ding hi phot lai hi. Tu le tua zong bei thei, hong bei lo thei in. Den a hong comment i hong comment dan a ka neu lai pek a kigen hi cih dan mah a cimtak nuam tun khat le nih om ta. A hiang a cimtak nai lo pawlkhat om lai. In zong hong kicimtak phot mai kha lai ding ahi ve. A hiang tua bel a ni le a na ei seh hi kei na, i upmawh i genna hi maw. Sia aw, tua le US ah World Cup 2026 pen USA a tung ding ci leng a kisui veve tam ci. A kua hi leuleu hiam cih leh Khup Khan Khual. Bawlung uk mahmah vive hi na, kisui veve ding hi, tua dan ciang ahih leh sui hamtang in teh. US ten a kipawlpihte a lungsim thei pah lo dia ci. US ten a kipawlpihte a lungsim a thei pah hi lo zaw in, a kipawlpihte in US lungsim a thei hi zaw. US ten gal a tuak masa hi lo, Europe ten gal tuak masa, Russia ten do ci ni ei. A huh lo masa USA Donald Trump hun teh. Tua pen a kithuk kik hin Europe te a khial masa hi kici thei lo maw. US le Israel in Iran pen a zozo mahmah lo hi. Iran te gam nih lau lo lua in gam dang 10 val bang na to na kap beh lai zen. Tun USS tembaw-pi lah Iran ten kap liam khin zo kah dinga nungkik dengdeng leuleu ci. US te le Israel te kipawl a bel Iran gam khat a nuai uh hi mai ve. Iran amah khat guakin nuai ciu teu tua zong i muh dan tawm khat a langlam panin leng Iran pen a na khauh veve ahihna maw, leitung a gal ah ko a that pen hi ung, ko zom a te nangawnin zong phadek nai lo hi ci ai zong. Tua ciang gal budget zatna mahmah zong US te pen trillion 1 kim bang zang. Tua i a zom ah Sente a that pen in Senten billion 200 khawng bek zang, billion 200 pan 300 tang zang. Sen tawh Russia tawh India tawh amau a that gam thum a kigawm zong a US galvan zatzah, galvan a dinga sum zatzah amau thum kigawm in zong zang zo lo. Tua USA te le Iran te a kido, Israel a gei pan pa lai. Tua hin tun ni 20 val khin ta. Tu dong ciang hi hi ci om nai lo, baihsa lo uh hi. US mipite a ding bel lauhuai kei mah e, Donald Trump a that zo peuh billion 40 pia ding ci uh a, Trump zong a kikap lum dek zel hi ven. Trump a ding lauhuai veve mah e. Iran ten hong lel ung a cih nop kei leh a mipi mahmah nuai mang leh hoihsa lel ing ci. Sawmlian i hong comment na hi na, Donald Trump bel Iran te i nuai nop hih tuak mai na. Tuang gal kidona pen pawlkhat ten a gente Donald Trump i mimal vai le Iran te mimal vai a kido hi ci a gen zong om in. Tua Donald Trump in a thuk kik bel hi mah hi. Amau genna a man le maw. Ai zong gal a do nopte Iran te i thah nop ahi kei phial zong Iran te hong suamte hi cia zong a kigen ziau thei thu ci lel ni. Hia hi pa lian hin tua dan lian hi cih veva na na hi khin sam lo aih ciang maw. NATO pan USA om kei leh NATO te kuamah in lau kei lua inteh, Hormuz tui lampi pen ah ut leh khak lel leh USA te a ding bang supna om ding a hiam, khaksak leh hoih zaw ding hi ci. US a zong meitui man ong khang ding hi, Hormuz tui lampi hangin. US ten ko tawh kisai lo a cih hang leitung bup pen a kizom dimdiam hi na. US a zong van man ong khang veve ding hi. Tua meitui pen Sen te le India te in a la diakdiak ai phial zong a, Sen gam pana kibawl van pen US ten na na sang veve. Tua meitui na na kikhak in meitui man na khang le Sen gam a van bawl ciang van man ong khang ding. Tua van pen US ten a leite khang veve ding in na khempeuh kizom dimdiam hi. Ci le sa tawh buaite Pasian kihta lo um lo le kineihte hang hi lel ei. Trump was right, everything hi. Pasian in na sem thei hi ci. Cing Niang i hong comment na hi na, Pasian in na sep theih bel a nak sep theih lo mahmah hi. Tua ciang Donald Trump was right ci na, Donald Trump i gamtatna zong man hi ci na, amah zong in ah tua Donald Trump i Iran a do pen na na thukimpih mahmah ci leng kikhial lo hi. Trump in huhna a nget bel galdo ding hi lo zaw in Hormuz tuikawi tuipi Asia gambup i zat ahih manin Iran te mai siah teng le a khaktan Iran naval te hepkhiat ding vai hi zaw a, Iran gam a do a kap ding hi lo hi. US in do taktak le leitung bup tawh kido khop pan ding hi. Dena i gen hong tung kik lian e. Tua galvante World War II khit 1970 Korea Vietnam gal khit a galvante a zang uh hi. Kum 50 sung galdo le ung a kicing ding galvan nei ung cin gen uh hi ci. In nunga zong gen hi ve. US ten Iran a kap cil hun lai galvan a sen sang pen teu zang ai ve. Tun zong F-35 Iran ten kapkhia, F-35 pen US galvan a sang pen te ai ve. Kinial thei nawn lo ci ni. A zat lam uh kitel muh. In a kap cil lai a US ten galvan a sang pen te hong zang in ah, ai zong kal khat kim hong pai to teh tua Korean gal khit ciang a zat uh galvan lengte online sung a hong khai. Hihte zong pai thei ta hi. Tua Iran te radar te kisia hi, missile te kisia hi cia mate. Leitung bup a theihsak nopna tawh a galvan leng a hoih lote ci ziau ni, tuate hong khah kik ai ve. A tuate bek a zang hi peuhmah lo. Tun F-35 galvan leng kikapkhia, F-35 te zang hi cih pen zahzah kigen thei. In ai zong ai aman hong comment dan mah hi na, nidang a pekpek te a zang hin tuate a thak te a zang nai lo hi ci mate. In US te media siam dan tua lian ai ve. Leitung bup tawh kido khom pan ding hi cia man a um hi na. Zong hi lel in cia, tua bel a hi gen thei om kei in maw. Tua ciang kum 50 galdo zo ding hiam bel thei khang in, gal hong piang loh ding thupi zaw ci mai ne. Tuate tawh, tuate tawh, tuate kak kei zong kul kei na. A zom hong comment lai in. Hong comment pen Zosuan GT. Amah hong comment na hi na, China te khanglui vai a prophecy te pen mansa ing. A hangin amau a biak uh dawi mangpa hi ven, tua man hi. Iran ten tuma kum 20 kimin US Marine te 20 val that in US bei tampi susia hi. A proxy khutzatte hanga US ten a thuakna tamveipi om hi. Israel a gup pen thukim mahmah ing. Mailam Israel te US in huh nawn kei leh tua hun ciangin Israel ten thuak mahmah ding hi. Tua hun ciangin Pasian in ka mite tuhai khat a suahten gupna ngah ding a cih hun hong tung ding hi ci. Tua san ken khat hong comment ning ei. Pasian in ka mite tuihai khat a suahten gupna ngah ding a cih hun hong tung ding hi ci. Hiam a comment na, tua pen Lai Siangtho sung om lo hi. Pasian in keima min tawh hih ka mite ai zong keima min tawh hih naupang no khat tuivot hai khat a suah mi nangawn in thaman ngah loin a om kei ding hi ci bek hi. Gupna ngah ding a cih hun hong tung ding hi ci, gupna ngah ding ci lo hi. Thaman ci hi. Thaman le gupna kibang vet lo hi cin pen. Tua tuni hih hong comment sung panin ama thupi penpen tua hong comment kik nuam i ngei maw ken. In tuate pawl tawmcik khat telkhial le hang pen a big big case e maw. Thu lianpi kammal hi a thupina maw. US khawng ei lungkhampih kul lo, a ut uh le leitung zong a beisak theite hi. Thangsukte i hong comment na hi. Nang bel Sente bekbek huh, Sente van neite a kizat theih loh dan nang zong na telsa hi ci. Leitung nangawn a beisak theite USA te hi ci. Na sia hi USA te. Amau i Donald Trump in zong genzel mah bangin ah ei pen a pil pente, a hau pente, ei pen super power. Tua mah ci hi in ah zong ahi mah hi. GDP in gen leng ci leng zong sumbawlna lamah US a dim om kei. Galvan budget zatna ci leng zong US a dim om kei. Thahatna tua laitak ciangciang pilna lamah zong US a dim om lo a, US te i emperor pen kum 80 bang leitung a kizang khin hi mah hi. Sia, nang Iran te leisung galpawlte sia zo takpi dingin na um hia ci. Owei, pots i hong comment na hi in ah, a kisia pawlkhat om in cin, a kisia lo pawlkhat om in teh. Bang hang tua ci thei hiam cih leh US ten tampi kap ahih teh tampi kisia in teh. Tua ciang kisia lo zong om in teh cih nopna, tu dong ciang ballistic missile Iran ten lawn thei lai ahih manin ah a kisia nai lo a tawm pen pawlkhat om lai hi cih tua ciang lianin gen thei hi hang. Mungpi, zaknop mahmah zel e sia, sang lai sin mahmah bang ni khat pelh ngai man kha kei lian leng bel tampi a kisum tuam hi mawk e ci. Ngai man kei kha leng tampi a kisum tuam lian hi cin gen in ah, i thei le bel a ban taka ngai leng kitel penpen mah ding hi. Piang H i hong comment na ah, sia nang Pentecostal pastor pa, pastor tapa ci leng ka theihnop mahmah le hong kigen ngei lo. Thu khat hong dong nuam ing. Theihnopna takpi tawh kong dot hi. Langpan nopna hi kei. Kingah lua hi. AG lamten Paul gen kamtuam pau a khiatna gen thei ding cih pen bangci interpretation bawl uh ahia ci. Kei a dingin zong tua bel la dotna lianpi khat hi na. Kamtuam pau a khiatna gen thei ding a cih teh, a tua kong gen ciang bel AG upna zong ong gen hi tuan keng, Pentecostal upna zong ong gen hi keng, pawlpi khat peuhpeuh tanga ong gen zong hi keng in ah, kei i theihna ciang ong gen ziau hi ngei maw. In Paul i gen kamtuam pau na khiatna gen thei ding a cih bel, tua kamtuam pau mi pan bang gen hiam cih a kitel ding a, ei language tawh ong gen kik tua mah a gen nuam hi ding hi ci in ah ken ngaihsun ing. Gentehna in Topa Jesu in ah Eloi, Eloi, lama sabachthani a cih lian pen kuaman thei lo. A yang tua kamtuam pau na a khiatna pen nungzuite na na thei lian uh ci nei maw, Lai Siangtho ong gelh kik hun teh. Ka Pa, ka Pa, bang hang ong taisan na hiam? A kithei pau tawh ong gen khia lian tua pen kei khiatna dan hi, a khiatna gen theihna. Numei no phot kik dong zong ciang talitha kumi ci mate. Numei no aw tho in kong ci hi ci in ah, numei no Topa sin phong ziau. Tua dan a kigente pen ei theih ding language tawh tua gen kik thei pen kamtuam pau khiatna genna hi ci a ken a ngaihsun hi. In Paul in a genna bel no kamtuam tampi na pau hangin a khiatna gen thei nuam kei le zang dah un. Zat ding hi lo hi mate, a khiatna a gen thei a om ciangin ah gen hen ci a gen hin. Tu ciangciang a bel kamtuam pau khiatna gen bel kei bang tam za khol lo hi ing ei mi sungah. Lai Siangtho sunga kamtuam pau a kici khempeuh pen a Kawl Lai Siangtho sung a gen dan mah a, achado bata ska ci in ah, minam dangte pau tawh a pau uh hi ci a kigen hi. Gen dan Zomi Kim Lai pen nidang a pau ngei vet loh vai pau tawh pau ziau. Tua hi kei le nidang a pau ngei vet loh Sen pau tawh pau ziau. Tua hi kei le Mangkangte khat Kim Lai pen a pau ngei vet loh, Iran te hi mate Arabic pau khong tawh pau ziau, tua dan pen Lai Siangtho sunga kamtuam pau a kici teng hi in. Tun tua ei lama zatte pen minam dangte pau ahi tam ahi lo tam bel kithei lo ahi ve. Hi nai zong tu ciangciang ahi lo hi le kilawm in ah, Sia Kam Hau zong a gen mah bang, nidang a kamtuam paute pen kampau dang tawh a pau hi in, tu laitaka a kizang kamtuam paute pen Lai Siangtho sungah om nai lo hi ci a kigen hi. Man thei man lo thei in ah tua ciang ci ni. Piang ci ei ei i hong comment na hin, kei kong gen tel theihna tua ciang hi ding hi, lungdam ing ei. Gin Tawng i Sente khantohna pen US ten a pattah man kici zaw ve aw, tu laitak a thupi leitang manphate pawl a bawl dan US te hilhsa kici sia ong kan tel dih ve ci. US te kiang vive pana company te Sen gam ah na kiphut in ah, Sen ten tuate etten bawl ziau, innovation tua zah pia hi khol lo a hang. Tu nai ciang bel amau tua a bawl theihna uh ong khanna tawh kizui a na thak tampi ong sem to ci ni. In a pilna kipatna bel US te, Korea bel kei, US te, Japan te, Israel te, Soviet Union te ci dan maw. Hi channel zong pan gen thei hang in ah gam tampi ah Sen ten sang naupang tampi pilna sina na paisak hi. A sia masate uh suak ding hi Sen te a dingin maw. Sia, Israel ten Iron Beams lisa kizang thei mel lo dan maw le ci. Iron Beams pen deih bang lian a zang thei nai lo hi ding ahi ve. A bom pen na kitamtam lai uh ahih ciang maw. Lai, US le Israel te pawlkhawm liang a Iran a kap uh zozo mahmah lo cih liang bel Iran te bel a maimai lo khat na hi ei ci. Tua zong hi veve mah hi. Ken zong like pia ta ing ei ci Pian Thang. Nidang a like ong pia khol lo hi ding hi. In tun ken zong like ong pia ta ing ei ci, lungdam ei. Iran gam man ciang rapture om ding, tua khit ciang Israel ten biakinn lam ding ci leng amau rapture a pa lo ding dan maw ci. A pa om ding, a pa lo om ding hi. Tua ciang Israel te pen tu laitak amau Christian gam hi lo hi. Amau i biakna Judaism a tuam, Christian a tuam hi na. Christian khawng pen amau thu a ngaihsun khol lo. Ahi hang amau i ngeina khat a kizuihpih hoh ci ding hiam? Topa Jesu pen amau gam a piang mi khat ci ni maw? Tua kibia i mawk ahih ciang Christian lah simmawh lo, ahi hang lah thupi sa tuan khol lo. Noah pen kamsang zo thei khat a um hi uh teh cih dan phial a maw? Amau i Judaism a um ten tua dan a kha uh chat nei hi. Ka veng uh a Sia Cin Lian Khai tapa na hi a sia ci e ve va mawk. Sia tua dan ding ai ve, nong gen baih lungdam lua e, na thugen lah za nuam veve. Ihmut la suak mahmah cih dan hi ci. Zingsang lam pen tawm khat zekai thei in, nitum gam lamte ihmut hun hi na. Ihmut suak pipi a ngak zel, aman zong comment zel mai na. Lungdam mahmah hi. Sia, India pan hi ngei, nang channel mah i ngaih ciang nuam ei sia ci, lungdam mahmah ngei. Siapa kong thudot hong dawng dingin lamen ing. Ei Zomite kithutuak in galkap lam hitaleh mipite kithutuakna tawh hitaleh pialna siamnate khangto leng Zogam Israel bangin gam a neu hang gam khat in leitung bupin hong ciamteh thei tam sia hong dawng limlim in ci. Naupiang i hong comment na hi na. Bangzah tan i pil a, bangzah tan mihau i tam in, i hi phial zongin ah leitung bupin gam khat in hong ciamteh pah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam i hih manin, tua Kawlgam vaihawmten ci nei, Kawlgam kumpiten no le ko kikhen mah ni ei ci a, kikhenna hong piak kei buang le leitung a bei dongin ah Kawlgam sungah kip ding hi hang a, gam khat a din ding cih pen piang thei lo ding bel ci sam khang in, ahi zong gamla mahmah in cin, lampi zong haksa in cin, zong kitung pak kei in cin, gam khat a din ding sangin ah gam nuam i suah ding tua pen lunggulh huai le manlang zaw ding hi cin kei upmawhna om hi. Man thei man lo thei hi. Ballistic hi lo in ballistic cih ding hi zaw hi ci. Lungdam ei, ballistic missile. Sia Trump in Iran mun khempeuh kap zan mang ci, tun Iran ten a utna peuh kap thei zel ahih teh a koici dan nang thugen le Trump na kihona uh a koici dan nong dawng thei dia, kap nading mun teng kap zan mang ci na hi uh teh uin a kihtakte tawngin a kihtak lote pet ci hi ven. A hehpihna tawh hong dawng ve sa ni ni dawnna ci. Gimang i hong comment na hi na. US ten bel kap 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 mah, vanram kap kap mah hi na. Ahi zong tua dong a bei zo nai lo hi. Iran gam pen zai cih taka zai hi. I gensa mah bang Germany, Piantit, Sapeng hi gam thum kigawm sangin ah Iran gam a leitang gol zaw hi. Tua ciang a population mahmah zong million 90 val bang omna hi na, gam lianpi khat hi na, galphual lai zong mun tampi nei. Tua teng mah zong US ten kap. Tua ciang US ten ong do ding, Israel ten ong do ding cih zong nidang peka amau zong a na theihsa uh ahih cianga leisung tawng thei penpente mah zong a nate a na koih hi na, den a i gensa mah bang a kisia tampi om, a kisia nai lo tampi om. Tua hang tenga kithukthuk lai hi ci na gen nuam hi hang. Susan, Trump in Takaichi mai a pale seihkan vai a gen bel Trump a ngaihsutna kicing lo maw, kimuang lua maw, Japan te neu bawl lua maw, a genna mun ding le a hun tel le hoih sa ing. Trump bel tua dana pau lemsak keng ci. Pale seihkan vai khong Japan te nong kap uh hi cih khong, Germany te D-Day ah nong lel uh pen no a ding lungdamna hi lo hi cih khong mate. Tua dan Donald Trump in kipel pawlpi te tawh kilem ding lam sanga US bek hi ung, ko bek cih dan lama a na tam gen mahmah hi na. Tua hang mah Europe te khong tawh kitotna hi. Tua ciang nang nidanga nong lel ve kei ong zo ve cin mi khat va pinpin le ang zong ong lelte zong ni khat ni te nang zong ngap kik maw ong ci thei thu hi in. Donald Trump pen i gensa mah bang amah law lam khong pana ong pai pawl hi lo ahih cianga kampau pen mi a sang, mi a dana Kawlpau in ci leng zian ci lo maw, civilized tua hi khol lo. A ut banga pau phiauphiau, ken ci leng piang. Tua dan hi ci na. Tuni tak Tanet Channel holimna hun tua ciangin khawlbawl ni maw guai. Lungdam mahmah hi le mai-a video ah kimu kik ni maw. Topan thupha hong pia hen la, ihmut nuamin na na ihmu un la. Lungdam mahmah hi.